시안너 함정의 보록 비니사야 프로 코라이자케 함자고 담케 코라이 마나나이 실장네로케 무두아세 보록과 함로케 수브라 용바이 가숙자고 담케 함야 잡네로케 나실자고 거럭사바는 사몽 함야바이 성사자게 마니아 피아 보록 소이니 야른케 ninanglak hi kaham hunke bosani khoroni moto tamke lasirne burike bosani begrano sogrnai hai borok soironi wansok mungke soi tamke borok hamyarokni kok bitile bandi namang borok hamyarokni kokrokle huijagi tongai gotharnani kokrok simise tamke borok kahamrokni kokhe borokno piyogo borok hamirok sokomor jagi payo borok kemasugi painai tamke borok soirokni nukungle basawi tongplainai sian korong rokhe lobjaknai tei bukha sitra rokhe saknangjagya nai Nogosana mai keri tutui borok kotor eng satiri phunukmani slai borok kotor eng yawino nogos seleng narangmani se hamkugo borok soirokhe bini malmatarokni nangmungrokno siu tamke borok hamerokni ke thopjapano khairokma keri sakni bariwo samung tangnai rok borni samung kabangma anggo tamke sugya sogya rokni utung nai rokle butua gja borok hamya rokhe samung hamya tangna simi naitugu tamke borok sai rokhe bthai thayo borok hamya rok borokni khukni saya kokbai no romjago tamke borok soike jungjalni yogo borok sakni kokni jari kaham bai kuplung ongoi mano tei borok bo baithang tangmani sakno sokat mano butua bo bini sakni lamano soi wngjago tamke sian gorongkhe kok bitino khnao butua thamchi tungjakhe waisa baino sijago tamke tei sian gnang borokhe thesar kari jangma rokno saknangjagya kok kubui sanai borok bo buso kubui kok sao tamke tatal saki rokhe bandiwi kok sao ailang kuilang kok rok sengbai ksa sare tui khlayo tamke sian korong borok rokni kok rokhe ksase hamrewi mano kok kubui sanai kokle tongphlainai tamke kok tatal sanai ni kok rokle srapsani bagise hamya sapnai rokni bukhao bandi namang wansugo tamke kok biti kaham rnai rokni bukhao khe khaksangma kuplung tongo borok soirok mungsa hamya manjaglak tamke borok hamya rokhe tektomang manjago subrayong tatal sanai no khe naislerjago tamke soike tongnai rokno khe bo hamjago sian korong rokhe bini elemno hui tono te butua rokhe butua wansukmung rokno piru samung krakhe tangnai rokhe tui thernai ongnai te seler sa rokhe seleng ong rjaknai wana male borokni bukhano sbayo tamke kok kaham rokhe khapang srangro borok soi rokhe bikising songno kaham kok bitiru tamke borok hame rokhe lama kororu selet rok borok manna musung mana manya tamke kusrang rokhe morok manei khonei mannai borok soi rokni
lamao khe langma tongo. A lamao thwimung kwrwi